Saluton, mi estas D-ro Frankenkorn, kaj hodiaŭ mi prezentas al vi tradician kanton el Irlando. La nomo tradukita estas Viskio en la Bokalo. Dankon pro via atento. Bonvolu ne forgesi ŝati, komenti, aboni, kunvidi kaj kiel ĉiam restu stulta. Where's my slide whistle? Where is it? Bam ba da bam ba da bam. Ah, there it is.